Kwenda kuburamukia abakutondera Kitara TV, amabara Julius Kyomwendo, omusajja omuliisa omwiha abamwoli. Thank you so much ona hali okuturolera, oyirirwe ota, osiibire ota, orayire ota, esaaha z'okutuhonderera akasumi kanu kenyini. Nyina munywani wange onu bamweta MC Macrebo. Macrebo najja kuba na celebrating emyaka 5 ali mu industry egyo ya MCing mabara, MCing, hyping amabara. Biro by'okwezi 29, this Saturday, tujja kuba Cafe Mirano nitucelebratinga MC Macrebo, one of the finest DJs hano mu tawuni. So nyagamba kamutozeho watugambira ategekera ata ebizibu byatungire. Of course ano set nyina na Ken. Ken nawe nuko tujja kuba tunturubata, ngenda kusaba osigaleho otuhondere eyinde special enteeka nze tugikolera ha Golden Castle. Golden Castle balina oburaaro burungi, balina ebyokunywa ebirungi, balinaho nakasiki baketa kawamoti. Yes, oterebwa kwejja kusagika Golden Castle. Mugira na restaurant, accommodation byona ha Golden Castle. Mark, bikurubata bita? Biganda kurungi, mukama wange. Gyebale. Gyebale. Bare nkofira ndura ati nkanyu muguba mugihindura nimugiteeka kuno muti. Oti. Oti. Eramukia abakutonda. So ni ndamukya abo bona abakurora Kitara TV. Amabara neiraka banyeta Macrebo MC. Nkola Akafe Milano. Yo. Ah, Ken. Yo. Sawa sawa. Sawa. Plani. Tucheka ini. Mako no mwetuta. Maka. Let me say is a brother from another mother. Ngwani manyisa, yes, is not, we are not like related Muno biologically, musahi, eh. But we are related like as in person. When we met, yaba munywani wange, we have dealt in very many functions, occasions, niyo ensonga nabwaki nabuye buno ndi hano. Maka, omuntu bw'aba nakurora hano in the like hano hano, eh? You don't look ebyokura microphone. Kiki. Yo, just gamba eba talent. Eba talent nogonza kyo kyokora. MCing is a good job. Obegena okora, obegena okora practice. No no gigonza. Mu practicing aba MC. Tu practicing obayo mukoko, nofuna non stops aba DJ aba Kenya. Ya Notungamu ebigambo ebihyaka biki. America, nofuna experience empyaka. Yes. Otukucelebrating emyaka 5. Ubwo katandi bino ebintu okabitandika dihibi, okabitandika ota? MCing, MCing nkagitandikira mu isomero nisoma. Nkakikura ninkienda. Uno nosomera nka? Ngatandika kusomera primary. Ah, ali watandikire bwa MCing? MCing nkatandikira nkaruga Andrea bambinga nyagaruka Albert. Kandi Albert egatera gomuranke. Ata aliyo ba Joab. Joab nkuramukize mwene waitu. Yo ntutera Pentium 256. Pentium bakyazina nati? Ah, Albert ekarugaho sazi. Nokye ngamba aroho abasomesa. Tinibo ba Pentium babitaga bati. No babitaga batara abasomesa basomesa gandi bazina Albert awo bayina ebizina. Ibara linyebere obama. Bato bakengere. Ko bayijuka mukama wange. No watandikire. Natandikira MCing yange nyagenda ninkura mpora mpora. So nyamara kusoma nyalemezaamu nyagenda Kampala, nyameetinga Ken. By then akaba ali Kyambogo University nasoma. So nyameetinga different friends ba MCs Kampala bayingi banyameetingire, nyabakuba ninsobola ninfunamu experience. Ken ono ali nka godfather. Oli nka godfather wa Mark? Mark Rebel, like how Ngambirege is a brother. He's also a brother to me, I'm also a brother to him. Tukozere ebintu bingi way back when we are still young. Niko agambire. You have seen him grow. I have seen him grow. Niko kurana obuyaizire Kampala na nyondi student, but still omanye student city olina kuba ina obuhasozi bwawe bunde. So twabagana event tutegeke baara ntukora. So given the fact is my brother, kandi kinyanguhira kumuha platform nk'omwana w'omuka. Nawe ninyenda akoleki nekyo nibyo ebyo ebirooto bitulimu. Otasimba bakira bati kusimba bagi abasajja abayaye basimba bananka enkokora. No how Mark, enkokora za hano hoima, enkokora hano mu industry yanyu zitaha nyingi, niko bagambire ba DJ bateranga n'enkokora, ba MC bateranga n'enkokora 5 years, enkokora tuzisangire. So enkokora zibairemu nyingi era nesaawa zino enkokora zikyalimu. Bakyatuteera batulemesa naye kikusinziira. the quality you're producing to your crowd and to your community. Maka kiki kiwemanyireho mu mulimu gwokora ekikufuura kuba oli unique kusi ali abagenzi bawe? Nyekinyemanyiro, it's all about respecting abantu nokuhuliriza. Because ba DJ baingi baija nimanga makrebo koroti noti hano koroti malo kole kinu oiko hano oti nimbihondera ebintu ebyo nokoranga nze nimpika mpora mpora idara lindo saze. Because I've seen you work with almost ba DJ baingi baingi abaija ba guest amelanaho and you flow with them. How do you make it okikorota? Niko nkugambirege neti tukora practice. Okura na DJ aroba soka na jana ahuliriza nagamba this guy nsobola kola nawe. Betu arona DJ bajana nagamba ono MC na kusoka yongeremu. So toina kubyama, oina kumanya omulimu gwawe is MCing. Yes. Challenges birabyo sangire mu muzimu. Challenges nsangire ninkatandika MCing ituboka tuimawo microphone. Wano kyatandika. Ile tukagenda corona wasokaga no genda corona no sababu sometimes waikaga obwire no gura. I remember the corona one ya haba yoga nanka zamane zibateka yoga maeza high school za pool party ezo. So oina kubaho. So why nyaija nindemera mu kintu cause I grew up ninyenda MCing. Up to now I love MCing. Oina abantu bewaroleiro like ba inspiring in the game. Akabao Justin Bash, Super Chirakawa. Gayo gwewe. Oga yagenda ga TV, yagenda ga TV. Agira nanka gasi, akagiyanka. Yage by the way is back. Akyara TV. No. Akagiving up on a TV baita akyaliyo akora. Guy that guy, by the way, no waroleiro. Kandi your generation was not inspired by bantu ba Cats boha. Even Cats is a good MC. Nawe nyamurorage byakora cause aro nyagenda gana NBS every Friday and Saturday ni ndora dance party ezo. Ati by then Katamba yarugao ya joiningao ya ijao show ya ba Mark. Egyo hitmaker kanyagigonzaga muno nagikora na Kasmir. So nyagenda gani nyikarani indora. How they are making it, how they are flowing. Even Friday night tinyabyamaga. Nyoma miyambyamaga nandeka a TV. Nindora dance party mpaka buyakawa saa musanju niwo ningenda kubyama. What gives you vibe? Like utakaizira microphone abandi babanza kuterwamu. You what kiki vibe ogihankaha? Me I first pray nze nsaba. Nsoka nensaba ko Katonda. On maka kudupa you people. Maka mbaba ubanza no saba kukwata microphone. Nsaba. Nsoka nensaba ninga mukama nkulembera. Nfuna okuganja abantu. Kuza aro kwata microphone abantu bagamba no rugaho. Nibakwanga. So you first pray for what you're going to do. Yes. Ararakaire hali wabaira microphone and something happened to you. Memory yokujuka could be bad or good. So busy bao. You can speak out a word nga chibi. No wejuke no gati kinumbalize kiya. So call a mistake. Kwabaza ki baitu. You control it. Mpora mpora. Hati Ken, I'm going to another ensonga endi abananka muwaso hano Bunyoro. Abananka bagamba bazini bajja mabara ganywago. You don't give them hype kuba mentioning aho bikinti. What's wrong? Abwaki. Ati like bar business specifically. Okurora buli muntu oinakyo kutunda na nyonyi nakyo kutunda. The mere fact you a musician. Oteire kizina kyawo ekyo kihoyire. So if you got bar business atugaruka business. Ne oina kunyika engage the MC. Be a friend to Mark Rebo. Muterere mugambe nyine kizina kyange nyina premier shoot yange mbenyendo be part of that. So that connection kijja kuletera ekintu ebintu biflowing just tuwendangane enkokora nibwo obuzibu. Ate ate obuzibu obundi hali bwabeereire awo. Aba MC ba hano n'aba DJ nibakomplaininga amabara hano nti gakubaha mirimo bakuleta ba Kampala biki. And then of course some musicians came up nibagamba kabakirole because nabo you remember kujuka kasumi ako nti nanye timwenda nti local talent kuzikuza ati nuko kurora in that period tukafunayo meeting abakamabara na Abakamabara naba entertainer, ba MC, ba DJ, they came up with a meeting peacefully. Nikyo gamba bino ebintu tibiri byokujagala bujagala. Bino ebintu biri mutukengangane, tukozesemu, we use some sense, eh? Twakora meeting nko kurora ati nabwire bona Macrobat 5 abakira bona ba MC, ba DJ bona, they are homemade. Bona bakuli behind. Hariho botakwatagana n'abantu ba MC oga nti nankogwa? Ah, nyowe buli DJ nkwatagana nawe. Akolera abantu ogaye nankogwa ntere ekikono nti kalema kwatagana Ah, nawe. Maybe ntamanyire, baitu me I'm social to everyone. Eh. Then ati how did you get omulimu ga ati nkamera naawe abantu bakakusupportinga bata? Milano egyo etakaiziro akaba aliho nkaruga Kampala nasangawo B-Launch. Ati we nasangira B-Launch, by then manager Byron akaba ali manager. Bilonje kabaya baruji? Ah ah, B-Launch ekaba ya Michael Fingers. Eh, Michael Fingers, yeah. Ati by then manager Byron nti yangonzaga. Eh, he never liked me. Buli kukwata microphone nanteera, najja naginyawo nagiteerera hansi. Eh, but one day nakwatamu microphone. Akaba, era akaba izire kuginyihawo. I think there is a friend of mine XY. Oba kamweta. Had to unite us after nayo banyeta. Nyakwatagana manager Byron, from that day we became friends. Nyakwatamu katito, nateramu katito Byron cha after. Aro mugaiga wa fota akaba nayombeka ebbaara. Yeja bamweta Jude, akora mu government Kampala. Yantwara muha amagezi gokumbeka ebbaara yaye. After nyaruga fort mazireyo like 6 months nunyagaruka ima nasangaho Cafe Milano. Eh. Bakuha bakuba. Milano ekaba nekingura today nayo nyatandika bukeire kola. Watandika nabo? Nyatandika nabo. Now it's so far 2 years working with Cafe Milano. Yes. Bizibu ki byosangire mu mulimu guno gwa 5 tukucelebrating emyaka 5, bizibu ki byosangire nkayo mwaka? Ebizibu binsangire nkanyowe amabara ga Hoima. They are not supporting the talent of Hoima. Some bars, yes. Eh. Mabara ga Hoima n'abaana b'omukaba baho gig. Eh, cause tokwenda kungamba ojja kuyiyaga ojja kuteekamu amaanyi abantu ba Kampala. Eh? Kandi hano hano oyina omwana wawe DJ oba MC. Nosobola okumuteekamu amaanyi. Tolengo omwana bwakuba akukoleire emyaka nk'ebiri muteekeyo, eh, mukolere musiime. Leka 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 kozesa omwana nka kadaama. Nkendogoyi. Eh, nkendogoyi. Eh, Atakusiima. nawe mukolera akantu akatiito. Okula Mr. Bar Business akanyikaza yangamba Macrebo korayo 5 years mbetu nkwenda ogifunemu. Eh. Nkwenda tugifunemu sente tuli bate mbantu. Yanyole kya kunyendeza. He has been one of my bantu bona naiwe. Eh, muli bantu bantu, there are some few friends of mine abambere iro. Beta araba ize ni bambaza kubiba ntabaza amabara. Eh, Niba kudiscouraginga. Eh, bataka kwenda 5 years egebeho. But with God's grace, the date is 29th of November this year, Saturday. Ken, Macreba ina point yabalizeho enkuru muno. Abantu bosi baitu hano bakamba amabara abaina akasente kubuta appreciating local talents. Nsonga ki? Nsonga kale naito local talents ari ebintu kya lacking. Eh, ngokura ati nka MC Kurongi, nka MC Macrebo, ebintu tunabiteeka mu management, ebintu tubiteeke mu paperwork. So ati aba local talent egyo sensitization oba naye tujja gyongera mama n'abantu bamanye ebintu ebituufu. Ogoba okungamba you have management kikumanyisa the bar owner ajja kuyikirira manager. Atakudealinga nayo direct. Atakudealinga nono direct, kandi basettinga standard egeba contract. Nona bamanyire sente zaiza kufuna in case I go to perform. Seni kiki kitali kyatalibaniza menikewa Kampala batuteeza. Eh, DJ Maybe kuli akasente ko kakyali kalaina nkabo kuba you maybe osa asakutina na gahati manager ndamusasusaki. Are ebintu bagamba industry ekura. Kandi bimu tulinabiikiriza. Nkogamba tula level ya city. Ale enju yo tokusobola kwombeka city tibakuwa pulaani wadde itaka liri lyawe. So na industry yaitu ekura, ba business tugiboine bara zikuzire. Bars are earning. So naitwe tukwenda abaana ba service provider baitu nawe wainyumirize musange Makrebo navuga navuga Mac X akutwaleho, oti nembeera nawe orole Makrebo is worth doing his job. Because the truth is, amabara gakora sente. Man. Amabara gakora sente. You Gakora make sente. Those bars, I can assure you, one bar can make around in a million 50. That is the fact. Abaana bakesa batalina buzibu kikumanyisa buli muntu wokura mu Kyonka omwana arayira microphone. Nagamba yo tataha nakusekesa nakuikaza mu kichweka. Okurora- Appreciating. Niwe nataha bihire, so it's not good. Hati have you osakutunga hakuko amabarago sometimes gakuletera abanywani biki? Have you got abanywani nywani, eh, abo kwabo bwe nkuhura mu baro nabo kumentioningaho, eh? So bwoba mubaara omitinga abantu baingi, omitinga different tribes abarugire Kampala, Fort, Buseruka, nkaha Tororo, nkaha Kyangwali, abarugire Kiryatete hoona oba mitinga. So baitu obabairemu ota koza so kumitinga abantu abo bona okalema kufunamu omunywani. Ati nkaiwe jamilano sometimes, Hati nituikara babiri nitunyumya. I've seen you, I think, 40 na Bugoma okwo abanywani bano bo kurora nti ati you're getting out of Hoima, penetrating other places, okikora ota? It's all about connection. No kuba olinayo omuntu akwendeza enyuma. Ati nka Ken on Mr Bar Business arwana muno, sometimes nfuneyo gig, mba ndawona nga Macrobati tukozere tuta kankola oti oti narwana. So Okay, abakutondera Kitara TV, tuyina MC Macrebo celebrating emyaka 5 on Saturday, 29th of November. Otekaniza ota on ebiro 29 Saturday? So ebiro 29 nina big lineup of DJs, nina big lineup of MCs, and I guess you have a surprise artist on Saturday. Yes. Eh, so ati sima sima bananka nduzi abantu bina lineup of sponsors bangi, biki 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 abakuteramu akasente. So nkutwala kagisa kano kusima aba official partners bange. First official partner owenkusiima ali Kitara TV, bali kumpa akagisa kano kunchaza TV yawe. Ninsiima Golden Castle Hotel, ninsiimao Uncle Harry King na timu anirule yona, ninsiimao Big Bang Dera Family, ninsiimao Edimondi Andipot Kinobi, nawe nkutwala akagisa kano okusiima. Ninsiimao Cafe Milano, ninsiimao Alan's Farmers, n'abandi n'abandi. N'abandi bayingi muno. Ken, nkwenda tumalirize ruteekaniza ebigambo bye ebikusembayo noyeta n'abantu kwijja on Saturday for 5 years of Macrebo. Ati nkanyamabara naira akabanyeta Kenneth Tumusiime, kyonka okusaa kunyeta Mr Bar Mr. Bar. Business. Erindi riri. Beitu kandi nkanyowe this game has levels, bwire bwona ejja kufuuka nka management niyo kurora this game. No signinga. Aba MC, ba DJ. Ba DJ, bintu. By the way, there was akabona nka yaba DJ bano ba Kats na Moshi bagiyitaga bata ogijo. Yeah, I remember Bayitaga that. Back in the days. Ekaba nka record label. Something of the kind, nabo balengaho gakuba mu kisani nikyekyo. Nikyo kurora na 5 years of Macrebo, this game has levels, niyo kupresentinga. Aha. So ate abantu bona nkubagamba kya mukaaga kyali 29th, this Saturday. This Saturday. This Saturday we are having Macrebo at 5, Cafe Milano. More fire, big DJs, big MCs, surprise artists. I confirm, Mr Bar Business. It's going to be massive. Massive. Mark. Yes. Yeta abantu, tell them it's going to be massive. Ba DJ line up, tutwaire ba line up ya ba DJ, mukaroraho official poster yawe bakatsi bohavu line up hiyo ino. So lineup yaba DJ nyina a 5 years, nkutandika. Na DJ Kaso, ningaraho DJ Venus, ningaraho Cats DJ, ningaraho DJ Nad Cats, ningaraho DJ Chris, ningaraho DJ Amber, Shouts Killer, ningaraho DJ Rock. Aba MCs nina Kevin Gapa, Sparks MC, nina Ace MC na Urban Novic MC hamu n'omwana Mabs MC wa Bugoma. In other words, obwire n'obujja kutusalaho. So you guys you don't have any reason to miss out on Saturday at Cafe Mirano for 5 years of Macrebo. Kindly come. Actually, oyina na kubukinga obwire ni bukyali, book a table. Wehale ku miganga na umanye kujja mbara. By the way, tables, abantu bagambe tables. They should book. But, So by the way, ladies and gentlemen, the tables ze mitwaro asatu y'abantu basatu table. A ticket of supporting Macrebo ya 10K mutwaro gumu. Usually nka ticket. Tickets osobola kuyisanga Cafe Milano. Cafe Milano. Yes. Yes. Support Macrebo. Abalala kusemeza. Actually, community ya Hoima yona. I think you have been at Cafe Milano. Yeah. Oiro abatagenda mbara, but if you're a bar person, you have been at Milano, yamaka kusemeize, come and support him really. Yes. Ragavantu. So ladies and gentlemen, Macrebo MC inviting you for my show going down this Saturday, Cafe Milano. Yeah, love you all. This game has levels presents. Mwebale kumuna bekali ni mutondera hagati tutandikire get let's meet mutekanze zinda. Of course, I still remind you on Saturday it's going down at Cafe Milano, 5 years of Macrebo. Don't miss out. Tickets eriyo mutwaro gumu gwonka. We have a table of 6 of 3 people. 3 people amitwaro asatu yonka. Yes, bokuboina maka sente really 300,000 sente ntito muno. Lete kiana kiawe, come and party at Cafe Milano for 5 years of Macrebo this very Saturday. Don't miss out. Kitara TV kwegesa kumanyisa.